a Dr. Ochi Kajengula. It's a true story. Oh, angona nati mamuna salira koma imfa yanu yandililisa chifukwa nduzi wakalezo satila zomwe zitati kwele momwe mwachokera mudzi watu ukala bwinja poti andu tonse tikawikana tino munkati kampamodzi munalinzati ife tikasamira aipitani hakoko kapumeni koma mzimu wanu sakafone tulo muzititetezelabe aipitani hakoko kapumeni koma mzimu wanu sakafone tulo muzititetezelabe. Kumidima ubweletano poyela koma sitikudziwa chomwe tinalakwila pamaso akuoneka ngati andopembela koma mitima yawo ndiyonga mwala tondiwawa ndi mawu anu osiliza kuchipatala musana mwalile mukamudziwa kale Judasi wanu mwana kwanu wandipeza ine ulendo aipitani hakoko kapumeni koma mzimu wanu sakafone tulo muzititetezelabe aipitani hakoko kapumeni koma mzimu wanu sakafone tulo muzititetezelabe. Zukulu wanga chonde usadandaule hoti chili chonse chili ndi malile ukatambatamba sikuchedwa kucha chohuluka chingauluke chimadzatela dziwani kumwamba kuli chauta sapa dziko zonse amaona mukalilila kwa iye nditu amamba mbamvu ya Satana siposa mbamvu ya mbuye ailimbani mitima ana anga musamile pazina la Yesu muzapulumuka andu wazafuna hakulandeni zina